Welcome back, Cek Viral Cek. Nah, jadi capek juga aku sih. Lah jalan-jalan keliling sini. Betul, banyak tempat-tempat bagus, pengen naik speedboat, tapi tak ada duit. Caknya kita nelpon dulu deh Bunda. Jangan. Kalau kita nelpon Bunda, dak dikasih speed pesawatnya. Nah, jadi sesuai janji kita di segmen ketiga ini ya, kita tadi sudah jalan-jalan ke tempat-tempat yang bagus, ya. Makanannya lemak-lemak. Betul, dari bandara ke mana-mana, sampai akhirnya kita ke Bedegul sini. Dan memang ini ikonik banget di salah satu tempat yang ada di Bali, ya, Rewang Viral. Karena Kalau di Bali ini bedegul tuh kurang tahu artinya. Kalau kita Palembang, bedegul tuh nak muntah. Eh? Lain bedegulnyo. Iya, lain bener. Bedegul. Kalau di sini bedegulnya tuh mungkin nama tempat ini kali ya, bedegul. Betul. Dan memang di sini lagi gerimis, Rewang Viral. Memang kan Desember itu musim hujan, ya, musim hujan. Kalau aku di luar negeri sana, Mang Icik, aku salju. Bukan. Apa? Musim gugur. Iya, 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 iya. Kayaknya Mang Cek aku nak pakai kacamata biar lebih belagak lagi. Wow. Nah, ya. Mang Cek caknyo males nak pakai kacamata dalam tas. Jangan, itu endorse tas itu. Karena sekarang kita masuk di segmen Cek Curhat Cek. Nah, langsung bae kita ke curhatan yang pertama, Mang Cek Roy. Ini datang dari siapa? Kita buka dulu. Dari WhatsApp, ya. Dari WA. Betul. Cek, curhat, Cek. Nah, ini dia curhatannya. Cek, ngapolah aku nih kalau lagi dengan pacar aku dak ngeraso dak pede. Apo karno aku jelek? Cubo, Cek, mak mano supayo biar pede dengan pacar kito? Nah, jadi sebenarnya ini nih dari siapa dulu? Inem. Inem. Aduh, wong Palembang nama Inem. Inem ini, Inem Tangga Buntung. Inem Tangga Buntung. Jadi Inem tuh dak pede kalau dia deket sama cowoknya. Apa lagi jalan-jalan apa gara-gara dia tuh jelek katanya, ya? Sebenarnya kalau kamu sudah pacaran, dak mungkin cowok kau galak dengan kau. Berarti kau sudah di mata cowok kau tuh cantik nian berarti, ya. Betul. Ngapo idak pede? Apa mungkin memang cowok kau pakai skincare, kau idak? Eh, cak pacak terjadi itu. Cak kami berdua ini berskincare ngalah-ngalah ke betino. Jangan galak curhat di sini, jangan, Cek. Jangan, jangan, yo, yo. Tapi siap-siap, klinik yang pengen endorse kami caknyo dari sini angus, pengen peeling, pengen suntik caknyo, eh. Boleh langsung hubungi bae. Iya, hubungi manajer kita. Iya, yang ada di Pal TV. Ada Agung, ya, dan kawan-kawan, ya. Betul. Memang kulitnya agak kusam juga, ya. Iya. Caknyo kita nih kalau di sini nih caknyo harus lengkap nih, bawa Kak Jul, bawa Kak Agung. Betul. Dan memang budgetnya cuma untuk berdua bae. Aturan berempat, kata Pal TV, budget ni cuma cukup dua. Dua wong untuk ke Kertapati, dua wong ke Bali. Nah. Jadi berebutlah Mang Cek Roy sama Mang Cek Eko, ya. Jadi buat Inem? Inem tadi itu memang harus tetap percaya diri. Percaya diri, harus pede dong. Harus pede. Apapun keadaan pacar kau, apapun keadaan kau, tetap jalani. Jangan sampai ada orang kedua, ada orang ketiga. Yang pasti kami doake buat Inem hubungannya langgeng. Mantap. Ya. Ini langsung curhatan yang kedua. Curhatan yang kedua, Cek curhat, Cek. Nah, Cek curhat, Cek. Ini datang dari Reza. Boleh, Cek, aku bacake? Ayo. Ini Reza di Sekip. Reza di Sekip. Cek, aku nak curhat. Aku ni sudah diselingkuhi limo kali, Cek. Wow, limo kali. Tapi saat aku sudah nak pergi dari wong itu, aku ada wong baru, pacar aku yang lama itu nak balik lagi. Woi, katek akal, katek aguk dasar kau ni. Dasar kau tu galak-galak. Reza ni diselingkuhke pacarnyo lah limo kali. Ini bukan selingkuh lagi, Reza. Linjangan kau ini. Kau ni, Reza, berpikir panjang. Lah dak katek aguk lagi linjangan Reza ini. Tiba-tiba Reza deket dengan wong baru, dia nak balik lagi. Oh. Sudah dengan wong baru be Reza menuju aku. Menuju aku, eh. Menuju aku sebagai pak yang lah sudah diputuske, dak usah lagi. Oi, dak usah ngeket jadi wong amen lah sudah memutuskan untuk pergi, pergilah kau. Bener. Dan juga Mang Cek Roy ya, kalau dari Mang Cek aku dewek, kalau memang sudah seharusnya pergi ataupun ditinggalkan, silakan pergi. Karena memang sesuatu yang menyakitkan untuk dipertahankan itu bakal dak bagus ke depannya. Betul. Ya. Lebih baik mengikhlaskan daripada bertahan dengan rasa sakit. Betul banget itu, Mang Cek Eko. Ya. Itulah Reza ya, curhatan kau tadi memang harus meyakinkan hati dewek dulu. Harus percaya. Percaya, cak itu nah. Lanjut, curhat yang ketigo. Curhat yang ketigo datang dari Cek, curhat, Cek. Caknyo dari Asi, dak usahlah baco Asi dengan Dwi ini. Cek, ngapo kami dak diajak? Salah kamu, dak diajak. Kamu. Ini nah curhatan dari Pajar. Pajar. Pajar di Merdeka. Merdeka, Pajar. Oi. Curhatannya apa? Merdeka. Oh, merdeka berarti dio ni. Iyo. Iyo, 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 iyo. Cek, curhat, Cek. Cek, ngapolah aku ni ketemu dengan mantan aku terus. Dio tu rumahnyo bedeketan dengan aku. Cak mano caronyo buat dio nyesel sudah mutusi aku. Oh, caknyo percintaan ni rumit-rumit galo. Rumit galo curhatan minggu ini, pemirsa. Akhir tahun. Caknyo ini rambut aku ni agak basah-basah ini, caknyo rasonyo Cristiano Ronaldo ini rambut aku ni. Gerimis memang Cek Bang Sero, ye. Ah, siapa nak beli jaket aku, nak kulelang. Tetep yo open jastip. Iya, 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 iya. Cak mano, Cek, Pajar ini tadi? Solusinyo? Dio ni pacar mantan. Ah. Mantan. Bedeketan rumah. Bedeketan rumah. Ya sudah. Amen lagi sekironyo ngerenyem, jingok. Maksudnyo tu rumah, TV rumahnyo ngerenyem, nonton ke rumah kau. Betul. Nah, ke rumah, ke rumah aku? Ke rumah Pajar itu. Oh, iya dah. Kalau TV Pajar ngerenyem, nonton ke rumah Mang Cek Roy. Betul. Cak itu. Jangan susah, ya. Jangan susah. Jangan pening-pening. Kalaupun memang kenalnyo baek-baek, putusnyo baek-baek, jalan silaturahmi baek-baek. Kecuali memang putusnyo karena suatu hal yang tidak baik, lebih baik menjauh. Contohnyo cak mano? Kayak putus bebala yang memang saling jelek, saling kato, dan akhirnya untuk baik lagi tuh mungkin agak, mungkin lebih dijauhke, ndak usah. Nah, soal itu Cek Eko, aku nak nanyo samo Cek Eko. Ini agak-agak mendalam pengalaman pribadi. Mati kau. Jadi Cek Eko, aku tuh ado kawan yang sering curhat dengan aku. Dio tuh sayang cak tu nah dengan wong ini. Betul. Tapi wong ini nih Cek Eko, diomongke galak selingkuh, hobi selingkuh, tapi setia dengan sikok wong. Tapi dio nih di HP dio nih segalo wong tuh ado galo kontaknyo dio. Jadi tidak setia deh menurut aku itu. Lah ceto banyak kontak itu tuh berarti tidak setia lah itu. Iyo, mak mano menurut Cek Eko mengatasi orang yang seperti ini? Ini yang mengatasi orang seperti ini cuma Tuhan sama karma. Uji aku itulah menurut aku. Betul, betul. Heeh. Tuhan sama karma, karena manusia sudah negor dia dak bakal mempan. Nah, jadi cak itu. Dak, menurut Cek Eko itu tuh apo karno hobi, apo cak mano? Yo, mengke hobi, lemak hobi makan menurut aku. Cak itu dah hampir hobi, lemak hobi makan. Betul. Jangan hobi mak itu. Jangan hobi cak itu, ngoleksi nomor-nomor wong. Cak Cek Eko, kito ni agak maju dikit. Ayo. Nah, jelas ya rai kito ni. Nah. Caknyo ini duit 50 ribu nah kelihatan. Luar biaso nian memang, Cek Roy, ye. Kito di Bali seneng jugo. Terus buat rewang-rewang viral yang pengen curhat. Abis curhatan apa? Abis curhatan. Ado, caknyo sikok lagi. Nah, ado kan untuk Mang Cek Roy. Aku omongke banyak yang curhat tuh, nah, rewang viral, ye. Aku juga, kaki aku juga lah pegel di sini, ye. Pengen ke tempat-tempat lain. Kagek dulu, kito selesaike dulu di rewang viral lah, nunggu dalu-dalu mek ini nonton kito. Ini kito tahan dulu. Tahan dulu. Yo. Gek kito dengarke curhatannyo untuk minggu depan. Betul. Karena kami masih di Bali, kami ini stay sampai 2021. Iyo. Cek viral, cek jalan-jalan, Gas to Bali, Gas Ghost. Ghost. Nah, Ghost to Bali tuh sampai berapa episode? Heeh. Cak mano, Cek? Untuk quotes kito minggu ini? Quotes minggu ini, karena berhubung ini percintaan galo, ye. Nah, benerlah balik lagi yang Joko omongke tadi. Kalau memang melepaskan itu baik untuk kau, ngapa kau harus bertahan, ye? Iya, cak itu. Bener gak sih? Bener. Bener. Untuk apa bertahan kalau menyakitkan? Iya, lebih baik pergi. Cak itu nah. Kalau dari Mang Cek Roy dewek? Kalau dari Mang Cek Roy, syukuri apa yang ada, ikhlaskan apa yang terjadi, dan berdoa untuk yang akan terjadi datang. Nah, pokoknya kita tepuk tangan ke bae. Iya, oke. Tolong kasih emot ini terkait. Tak terasa kita sudah di penghujung acara. Betul. Memang kita jalan-jalan, kita masih di sini. Dan kita bakal pindah lagi kayak minggu depan, nggak tahu kita nak ke mana. Betul. Buat rewang viral, terus saksike Cek Viral setiap hari Minggu jam 10 malam, malam, ya. Tetap di Pagi ini memang punya kita. Aku Eko Petir. Aku Roy Mandala. Pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di Bali episode berikutnya. Dadah.